الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juulen e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haray men salminii on salminaango Islam nokku kala ko waawɗo wonde. Haray men wi'i on assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray en fotti e nde alaare ɗo kadi fii ɓeydondirgol seeɗa ko yowondiri e diina meɗen kan, e jaabagol seeɗa e lanndale tawayɗe ko yowondirɗe e suumayee on, inchallah. Haray Al Akh Al Hasan Al Basri Pullo Wuro weeɓitana en lannde ɗen. Haray ko ɗum ɗo wonta mawdu meɗen on hannde, inchallah, ko kiikiiɗe ɗo. Haray on salminaama, on juuraama, on du'anaama, on toraama ka du'a, nokku fof ko waawɗo wonde. Haray meɗen wi'a ko saɗi mon ko tooli ka ɗeri ɗo ɗe ka Duɗe Diina TV. Haray e nde alaare ɗo, e nder o suumayee ɗo. Haray ɗum non Pullo Wuro, inchallah, mi hewtini haala kan, haray bisimilla. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray on jaaraama, on weltanaama non kay Oustaz batte nootagol noddaandu ndun ɗo. Fii ko yowitii kon e question réponse on, haray ko yowitii e fii suumayee on. Haray inchallahu tabaraka wa ta'ala, haray en alaa tardude ɗo moƴƴe, en ƴettay déjà lanndal aranal ngal, arungal ngal ɗo, haray ko aranal ngal, ko hombo woni ko suumayee waɗɗi hara obligatoirement himo duwa hoorugol? Ko hombo woni on ɗon? Haray ko ɗum ɗon woni lanndal aranal ngal, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Bismillah. Haray ko hombo suumayee waɗɗi? Suumayee no waɗɗi kala julɗo, hellifaaɗo, marɗo hakkil, waawɗo hoorugol ngol, hara ko jooɗiiɗo. Si ko debbo on, hara ko laaɓuɗo e ƴiiƴam ɓesngu e ƴiiƴam fiilordu. Haray ko ɗii ɗoo piiji tummbondirta fii yo suumayee on waɗɗo on tigi. Maanaa, si ko détail yahuɗen, fii yo suumayee waɗɗo goɗɗo, hino mari sartiiji, no mari sartiiji, ko ɗin sartiiji non, ɗi fow sen hawtindirii ɗi, ko wi'eten goo on ko yo taw ko julɗo, sabu waɗɗaaki keefeero. Ɗiɗi on ko yo taw ko hellifaaɗo fii yo waɗɗo mo, sabu waɗɗaaki paykun, himo waawi non hoorude. Tati on ko yo taw ko marɗo hakkil, sabu waɗɗaaki feetuɗo. Feetuɗo hiɗen anndi no ɓantana karambol ngol. Donc, haray ko watti ɗon nayi on waɗɗaaki voyage uɗo. Si o yiɗi o hooray, si o yiɗi o acca ɗon. E jowi on waɗɗaaki mo waawataa. Ko waɗɗi, ko waawɗo on waɗɗi. Ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala ko wi'i, ko faman yastati, kala waawɗo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sa waawataa, haray waɗɗaaki ma. Donc, haray en général, ko ɓee ɗoo suumayee o waɗɗi. Debbo on kadi waɗɗoo mo, saanga tawi haray himo laaɓi e ƴiiƴam, ƴiiƴe makko ɗen ɗiɗi. Si tawi o laaɓaa e ƴiiƴam fewndo ɗon, haray himo ɓantana. Donc, haray e raɓɓinɗinaade ko ɗum ɗoo woni fii yo suumayee on waɗɗo on tigi. Yo wonu obligé, wi'e coûte que coûte ma hoora. Ko yo taw ɗii ɗoo hiɗi timmi. Ko julɗo, marɗo hakkil, waawuɗo hoorugol ngol, jooɗiiɗo, et cetera. Haray ko sifa ɗum ɗoo. Naam. Naam, haray lanndal ɗimmal ngal ɗoo, ko e saa'i hombo goɗɗo duwa heɓude, yani annuyee on, hara o anniyoo o hooray janngo. Par exemple, min ɗoo, hara ko e saa'i hombo mi duwa heɓugol annuyee, janngo mi hooray. Ko e saa'i hombo woti duwa heɓugol ɗum ɗoo? Ko e saa'i hombo goɗɗo duwa heɓugol annuyee hoorugol? Ko adii kon taw ko en anndu, annuyee on ko o feccere dewal ngal. Sabu no ari e hadis mo Umar ibnul Khattabi felli, wonɗo ka Sahihul Bukhari, wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Innamal a'malu binniyat." Golleeji ɗin fop ko anniyeeji ɗin jokki. "Wa innama li kulli imri'in ma nawa." Neɗɗo fof hino mari ko anniyi kon. Ɗum holliri haray dewe ɗen fop ɗe gastaa e ɓaawo anniye. Jooni non ko saa'i hombo on tigi fiɓata o anniye ɗoo? Ko kiikiiɗe adii fajiri on feerude. E nder kiikiiɗe on fop, adii fajiri on feerude, himo mari anniyagol, mi hooray janngo 10 suumayee, maa mi hoora 11. Karamokooɓe ɓen yeddotiri, est-ce que on tigi anniyoto nde wootere ɲande goo, wi'a hooray 30 on fow? Jamaa seeɗaaɓe e maɓɓe yaari ɗun no sella, anniyo mi hooray ila 1 suumayee haa ndu lanna. Ɓe inni haray dewal ngal ko kafungal. Ɓe inni sabu si ɗa anniyaade ɗoo julde, darɗe nay wonɗe ton ɗen, a anniyanto ɗe tun. A detayataa wi'a darnde kala a anniyanto. Woɓɓe wi'i laa, ɲallal kala a anniyanto ngal feere. Alaa kulli haalin, ko ɓuri yaadde e maqaasidu shari'a on, yaadi e ko newi kon, haray ko sa anniyike nde wootere, hino yona. Donc, haray annuye on, ko yo on tigi waɗu mo adi fajiri on feerude, haray ko on woni saanga ka anniyete ɗon, inchallah. Naam, haray ɗoo jooni, Oustaz, kadi lanndal ngal tawata hara lan faala en, yo ɓeyta en ɗon seeɗa, ko fii ko yowitii, si tawi woni goɗɗo, par exemple, hara e nder ɲallal ngal, o heɓii intention, o faalaama, o heɓii annuye taƴugol suumayee makko on. Kono hara fus o ɲaamaali, o taƴaali suumayee on. Kono annuye makko woni jooni o taƴay suumayee on. Est-ce que haray on ɗon, ngal ɗo ɲallal makko no woni valide ou haray ngal woni invalide? Haray no faamirɗon non, suumayee on hino mari bonnayɗi. No jeyaa e bonnayɗi suumayee on, rafdu niyyati, haykugol annuye on. ولو لم يأكل أو يشرب الإنسان إذا رفض نيته فإنه يقضي ذلك اليوم. Si tawi neɗɗo on o firike tun anniya on, o wi'i jooni mi hoora, hay so o ɲaamaali maa o yari, haray o yoɓoyay ngal ɗon ɲallal. Donc, haray ko ɗun asi wi'ɗen jooni ka yewtere men ɗoo, anniya on ko très important. Une fois que tun on tigi raɗike anniya on, haray ngal ɗon ɲallal boni. O ɲaami, o ɲaama, o yoɓoyay ɲallal ngal. Naam. Naam, haray lanndal nayaɓal ngal mi faalaa ngal, yo ɓeyta en ɗon kadi. Ko fii ko yowitii, ko e saa'i hombo goɗɗo du'a korka kan e nder ɲallal ngal, ko e saa'i hombo fuɗɗoto e nder ɲallal ngal, yani ko leer hombo haray owti korka kan o fuɗɗike fii ɲallal ngal? Voilà. Haray korka kan ka fuɗɗoto ko من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Ila ka fajiri on feeri ɗon. Ka salli wi'i, "الصلاة خير من النوم." Bila ɗoo, hande kadi hinaa e on tigi ɲaamu. Ko ɗon o jogitoto. إلى غروب الشمس, haa ka naange mutoy wo. Haray ko ɗun ɗoo de. Naam. Naam. Haray si tawii wanaa ka on tigi nanata "الصلاة خير من النوم", ko yo ndaaru programme o wano ka Islam Pro, maa ɗun e ɗi application ji wooduɗi hande, o ndaara leer ka ɓe wi'i ɗoo yo juule. Ko haa ɗon o ɲaamata. O arata ko limite on non. Ila ɗon naɓi yeeso hinaa yo ɲaam. Masalan, si ɓe waɗi ka Muslim Pro ko 5h30 noddinte, yo ɲaamu haa ɗon. Ka ɗun ɗoo yoni o, tawa ɓe ittu ɗon hande kadi, haray ko ɗon wonta limite on, inchallah. Naam. E haray toujours, mi faalaa e rebondir su ka e ngal ɗoo lanndal, ko fii ko yowitii e fii sullagol ngol. E sullagol ngol ko itti leer hombo haa leer hombo goɗɗo, e ko wi'etee kon sullagol ngol ko on sey o ti waawata waɗde ɗun ɗon. Ko honto o ti e du'a hattingol tigi tigi? Fii yo faamu moƴƴa. E ɲaamugol jemma hino mari façon ɗiɗi. No woodi ko wi'etee hirtagol, no woodi ko wi'etee sullagol. Kala ka raɓɓinɗingol ko goɗɗo ɲaami avant feccere jemma on, adi jemma on feccude e hakkunde, kala ko goɗɗo ɲaami ɗon, ɗun ɗon ko hirtagol wi'etee. Si en ƴetti 1 heure du matin, kala ko goɗɗo ɲaami, 9 heures, 10 heures, 11 heures, 12 heures, 1 heure, ɗii ɗoo on fop, maanaa haray ko hirtagol. Kala ko on tigi ɲaami, ila 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, ɗii ɗoo ko wi'etee ko sullagol. Si tawii o waɗii anniye makko on ko sullagol. Ɗun haray ko holliri o anniyike o hooray janngo. Ko ɗun wi'etee o sullike. Haray non ko wagutu hombo ɓuri moƴƴude sullagol ngol, ko yo naɓu haa takko ka juultee ɗon, hara luttaa hande kadi tambuyɗo yo juule, haray ko on wagutu ɗon moƴƴi sullagol ngol. Dalil on ko honɗun? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis wondema, "لا يزال أمتي بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحر. Mofte an ɗen seedataa e moƴƴere fanna maa hiɓe huntaade heɲa, ɓe nenna sullagol ngol haa ka subaka. Naam. Naam, ok. Ɗon haray tigi tigi on mi lantanƴini, faaminike musiɓɓe ɓen. Haray lanndal hikkotoongal ngal ɗon, lan anndi on yewti fii muɗum seeɗa, kono hara ko yen hertinan ngal ɗo lanndal ɗum ɗon tun. Fii ɗi tawata ɗin hara ɗi bonnay suumay. Hara si oti waɗi ɗum ɗon tun, haray suumay makko on o boni. Faala yon rebondi so e ngal ɗo lanndal seeɗa. Ko bonnata suumayee on kon, si on tigi ɲaami, maa o yari, maa o yiidi e debbo e mbalndi, maa o anniyike o taƴi, hay si o ɲaamaali, ɗii ɗoo on hino fotta e karamokooɓe ɓen à 100% ɗi bonnay. No hewtitoo ɗon si on tigi looƴitike o tuuti, e defte goo si on tigi hommbitike, e konnguɗi goo si on tigi ɲaami hara himo sikka futuro heewi, tawoya ko duule ɗen futuro heewaali. Maa ɗum on tigi ɲaama, himo sikka fajiri on feeraali, tawoya ene hari fajiri on feeri. Maa ɗum goɗɗum rewi ɗo meemoyi ka nder reedu, hay si ko biire maa égâtre yehi, maa goɗɗum naati rewi ɗo tun meemoyi ka nder reedu, ɗii ɗoo ɗi fof haray ɗi bonnay suumayee e konnguɗi ko ɓuri heewde kon e karamokooɓe ɓen. Naam. Haray ɗo kay jooni, si tawi woni goɗɗo, par exemple, o tawi ke pas, o ɲaami suumayee, hara ko e ɲalorma suumayee, o tawi ke pas o ɲaami. Haray ko non ɲaawore on ɗon ɗen ka Lislaam? Haray si goɗɗo tawi ke pas ɲaami suumayee, hara ko o maraa ngantu hay huunde, wallaahi no woodi e yewtereeji wi'uɗi wondema so o hoori haa ngurndan makko ɗan lanni waawataa yoɓude ɲallal ngal. Subhanallah. Si on tigi hoori haa ngurndan makko ɗan fop lanni haa o maayi, waawataa yoɓude ɲallal ngal. Tewiiɗo ɲaami suumayee, hara o tewi pas, o maraa nganto, on ɗon so o hoori haa o maayi, waawataa yoɓude ɲallal ngal. Kono alaa kulli haal, haray ɗum ɗon ko ko hulɓini, kono haray ko ɗum e hulɓinaade ko wi'eten julɗo on himo e ley koddoruyee Alla. Ko wi'eten on tigi ko yo yoɓoy ɲallal ngal, haray ko ɗum ɗoo de. Donc, e yewtereeji goo, wondema haray on tigi o waɗay kaffaara. Kono ɗum ɗon yewtere fii mun nden hino juuti. Alaa kulli haal, si on tigi tawi ko o ɲaami o yari, ko yo yoɓu ɲallal ngal, haray ko ɗum ɗon tigi tigi woni ko on tigi waɗata. Haray ko Allahu aalam ko honɗum hikkoyta yeeso ton fii makko. Kono haray ko on tigi yoɓu ɲallal ngal. Haza huwa. Naam, haray lanndal hikkotongal ngal ɗon, Oustaz, mi anndaa, ɗo jooni, si tawi woni hino sellana goɗɗo hooruɗo, ko waɗa parfum e makko, maa ɗum ko tawata mo santude ɗo, ko uuri tawata hara, est-ce que ɗum ɗon haray no sella? Ko ɗum ɗo woni lanndal hikkingal ngal ɗon. Haray julɗo taho aslan hino ɗaɓɓiraa yo jogo barngol moƴƴol, ko ɗum woni yo wonu uuruɗo, wonande gorko on. Amma sonnaajo on yo uuru saanga o woni ka nder suudu makko, tawa o alaa yaltude, haray himo haani uurugol fii ka galle e fii moodi makko. Haray parfum, ella alaa waɗugol ɗum ka suumayee. Ta fewtin tun fewndo kine ɗen ɗo foofa parfum, pompu ga e ga e ka juuɗe ka pompetee ton. Haray ella alaa e muuɗum, jeyaaka e ko bonnata suumayee, fii on tigi hino waɗiti parfum, maa fii himo uuri. Naam. Naam, haray lanndal hikkotongal ngal, Oustaz. Est-ce que hino sellana goɗɗo e ɲalorma suumayee ko o looto ndiyan fii tawi ɓanndu makko ndun wuli haa tawa suumayee on, on saa'i ɗon no satti moƴƴa? Est-ce que no sellana mo ko o looto fii ɓuttingol ɓanndu ndun seeɗa? Est-ce que haray ɗum ɗon bonnataa suumayee makko? Ɗum ɗon hino selli. Non no karamokooɓe hino wi'i, si tawi wuli haa feƴƴiti, at-tabarrudu bil maa'i, ɓuɓɓinorgol ndiyan fii yo uytu nguleeki kin, ɗum ɗon hino jeyaa e ko neɗɗo on waawi waɗde. Haray nde yewtere hino ardini hay ka deftere Minhajul Muslim li Cheikh Abubakar Jabir Jazairi. Naam, haray lanndal hikkotongal ngal ɗon ko fii ko yowitii e si tawi woni goɗɗo o ɲaami e ɲalorma suumayee, hara o yeggutu. O ɲaama maa ɗum, o yara maa ɗum ɗo, o waɗa goɗɗum ko tawata hara ko bonnay ɗum suumayee, hara non o yeggutu. So o annditi ko honɗum o haani waɗuga? Si goɗɗo ɲaami maa o yari ɲalorma suumayee, si himo faalaa tawi o yejjitu hay huunde o waɗata. Si himo faalaa o yoɓataa ñallal ngal. Sabu honɗun? No e hadiis selluɗo ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man akala aw shariba naasiyan," kala ñaamuɗo maa yari tawi o yejjitu, "falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqa." Yo on tigi timmin ko hoori kon, si on tigi yejjitu, haray ko Allah ñammini mo, ko Allah waɗani mo on ɗon kado. Yo kontin o yoɓoyta kadi. Karamokooɓe goo wi'i on tigi yoɓoyay ñallal. Haray min miɗo tawti wi'uɓe ɓen on tigi yoɓoyay ñallal. Haray yo on tigi yoɓoy ñallal ɓuri labbeede. Naam, haray landal hikkotongal ngal ɗon, ko si tawi woni goɗɗo utilise, wano ka meɗen ɗen anndi no woodi gosorɗi leɗɗe, ko wiyetee ko malanga e ko nante siga ɗum ɗon. Maa ɗum, si tawi woni oti gosori pâte, est-ce que haray ɗum ɗon bonnay suumayee? Gosorgol pâte harma, kono no jeyaa e añaaɗi ɗin. Fii honɗun? Puisque hino waawi feƴƴoyde. Si on tigi non no hooli 100%, hay huunde feƴƴoytaa ɗon yaha ka nder reeduru makko, mo waawi gosorgol, surtout si ko bimbi ka o fini ɗon pet. Si wonii haa ñalli, min miɗo suɓii yo accu ɗon hay so gosoraali pâte. Haray o habbo haa kiikiiɗe so gosor nde wootere. Amma bonnugol ngol bonnataa so tawii feƴƴaali naatoy ka nder reedu. Naam, haray landal hikkotongal ngal ɗon, est-ce que no sellana gorko maa ɗum sonnaajo ko o lunno moodi makko, maa ɗum o embarrassa moodi makko, hara ko ñalorma suumayee? Lunnagol moodi mun, lunnande simple, maa embrassugol mo, embrassande simple, ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ko woni, ko lunnande feƴƴitunde ndeya, tawaynde memminay saawo, nden ɗon haray newnaaka. Fii honɗun? Sabu si on tigi waɗii ɗun, haa wano ndiyan yalti ɗon e makko, haray ngal ñallal ɗon bonii, o yoɓoyay ngal. Ko ɗun ari e konnguɗi ko heewi e karamokooɓe ɓen. Naam. Naam, haray landal hikkingal ngal ɗon, Oustaz, ko fii ko yowitii e waɗugol masturbation. Est-ce que si goɗɗo waɗii ɗun ɗon, haray suumayee makko on bonii? Taban, si goɗɗo fijirii hoore muɗum, ko ɗum wiyetee masturbation, mani makko yalti, haray ñallal ngal ɗon bonii, haray suumayee on bonii. Naam, haray ko si tawi woni, par exemple, goɗɗo ɗaanike ɗo jooni kadi, o hoyɗitike, mani yalti e makko, est-ce que ɗum ɗon kay bonnay suumayee? Ka haray bonnataa? Si goɗɗo waalike o hoyɗi, himo yiida e debbo, maa debbo on waalike hoyɗi no yiida e gorko, mani yalti e makko, tawi o hoyɗu, haray hay huunde fawaaki mo, sinaa lootagol, kontina korka mun kan. Haray ella fus alaa ɗum. Naam. Naam, haray landal hikkotongal ngal ɗon ko fii ko yowitii e waɗugol prise de sang, maa ɗum e saignement, wano sonnaaɓe, maa ɗum si goɗɗo tuƴƴi, e ko nante siga ɗum ɗon. Est-ce que ɗum ɗon kay haray invalidey, bonnay suumayee makko on? Ka haray ko honno woni ñaawre ɗum ɗon? E tuƴƴugol bonnataa suumayee on. Dalil on ko honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "As-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaj." Ko bonnata korka kan ko ko naati kon, hinaa ko yalti kon. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, pikagol ngol maa waɗugol prise bonnataa. Ko ɗum woni ko karamokooɓe heewɓe yewti e fii muɗum. Donc, haray ka raɓɓinɗingol pikagol ngol, kono hiɗen wi'a yo on tigi accu ɗon, hara fewndo o hooraa si tawii moyen no woodi. Si tawii non moyen alaa, nécessité tawi maa o piko, himo waawi pikaade. Haray bonnataa, yo taw tun naa piqûre vitamine maa piqûre ittayɗo heege woni ko o piki. Naam. E taw kadi naa ka nder hunduko ɗo o pikori tawa o ɓennoyay. Si tawii ko ɗum ɗon, hara o yoɓoyay ngal ɗon ñalla. Naam. Naam, haray on jaaraama, buy on weltanaama, Oustaz. Haray landal hikkotongal ngal ɗon, haray ko ko yowitii e fii nawnaaje ɗen. Est-ce que nawnaare wo nawnaare nde goɗɗo nawni, haray nden ɗon no dispensi mo? Est-ce que nden ɗon haray no waawa mo heɓa wonande mo nganto ko ronkata hoorugol? Si tabitii tun goɗɗo nawni, wi'aama oo ɗoo o wonii nawnuɗo, hay si ko durmo maa pali maa honɗun nde muusi mo, si himo faalaa, o hoorataa, o ñawloto ngal ɗon ñalla. Ella fus alaa. Amma non alhaali on, ñaawooje shari'a ɗen jowi yowitoto e nawnuɗo. Lasili on ko ɗun ɗoo. Si tawii on tigi, tigi tigi on hara ko karahan karahan, Mo nawni haa feƴƴiti, tawa o waawataa hoorde few. On ɗon so o wi'i o hooray haray ko ko harmi o waɗi. Sabu Allah wi'i, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Tawa naɓo e hoore mon ka halkata ton de. Wonki kin hinaa on tigi bonnuki. "Wala taqtulu anfusakum." Tawa on waro hoore mon. Si tawi on tigi nawni, tawa tigi tigi on, mo waawa hoorude, kono ko e hoore satteende. Kono non wattaa mo goɗɗum. On saanga ɗon, ɓaa tun ko e satteende haray hino aña, kono harma. Si tawi on tigi hoori, tawa fus wattaa mo, nawnaare nden yaari e nde tu, nawni tun seeɗa pali, simplement ɗum durma. Haray on ɗon ko hoorugol ngol ɓuri mo moƴƴande. Dalil on ko honɗum? Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala o wi'i, "Wa an tasuumu khayrun lakum." Ko nde hooroton ɓuri on moƴƴande. Naam. Naam, haray lanndal hikkotoongal ngal ɗon ko ko yowitii e fii yimɓe pikotooɓe ɓen. Est-ce que piqûre, ko honɗum e façon piqûreji ɗin bonnata suumayee? Maa ko si tawi piqûre on bonnay suumayee? Piqûre on wi'ɗen naane on tigi hino waawi pikaade. Piqûre ko bonnata suumayee kon ko piqûre tawayɗe, ko piqûre vitamine maa piqûre ittayɗe heege. Ɗee ɗoo haray hino haɗa. Ko wanaa ɗee ɗoo kon haray neɗɗo on hino waawi pikaade haray. Gasi. Non, lande ɗen no lutti, tawi mi alaa nande kon ɗon kon. Naam, haray landal hikkotoongal ngal ɗon, est-ce que eɗon anndi no woodi yimɓe tawata hara, yani hara toni maɓɓe ɗin hino yoori, e ko nante sika ɗum ɗon, maa hara no ɓolti, no woodi pomadoy ko woti waɗata ka toni mum, est-ce que haray ɗum ɗon no sella ka ɗum ɗon bonnay suumayee? Pomadoy watte ko ka toni fii yo ɗi hey, fii yo ɗi hoyu. No jeyaa mum ko wiyetee kon lobelo, ɗum ɗo haray ella alaa e muɗum. Neɗɗo on hino waawi gollitirgol ɗum ɗon, haray ella fus alaa ton. Maadaama on tigi ñaamataa feƴƴinay, haray ella alaa e muɗum, inchallah. Naam, haray Oustaz, mi anndintina kadi wonɓe ɓen ka ndaarde en ka Facebook, si tawi woni ɓe waawi, ɓe faala posugol question, ɓe waawi winndugol, waawɓe ɓe winndude, no waawi winndugol ka commentaire. Haray en ndaaray commentaire ji ɗin après janngen, yani feƴƴinen ɗi ɗo, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Naam, haray lanndal hikkingal ngal ɗon, ko fii ɓe yimɓe ɓe tawata ɓen hara ko nayeeɓe. Ko ɗum woni, ko haa honto woti tawata himo dispensa, himo, Allah haray mo yaafana hoorugol ngol, ko honɗum o waɗata si tawi woni o waawataa hoorugol, ko honɗum o duwa waɗugol? Alhaali nayeejo, piiji dawon ton. O nawyi kono himo waawi hoorude, yo hooru, ella alaa. O nawyi kono si o hoori tun, hino menaasi cellal makko ngal, hino aña hoorugol makko ngol. O nawyi, so o hoori ko nawnaare direct, oo ɗon o ronkiti, estomac on hannde kadi gayntaa wonde o ñaamaali. Oo ɗo haray ko yo o etu. Ko yo etu. On ɗon, hinaa yo ñawlo o yoɓoya dey, ko yo etu. Ko on wiyetee almarid alladhi la yurja buru'uhu. Nawnuɗo tawɗo tanƴinaaka hino ndikki. Oo ɗo haray ko yo etu. Bon, haray, naam, no wi'eɗen non, haray ko etu tigi tigi on. Haray ko ɗum ɗon woni ko waɗɗi on. Naam, haray kadi ko lannda hikkingal ngal ɗon, ko fii ko yowitii e voyageur jo, hara ko neɗɗo wonɗo e seteyaagal. Ko honɗum ɓura hiɗeede, ko yo hooru, kaa ko yo taƴu o yoɓoya? Haray ko honɗum ɗin ɗon ɗiɗi ɓura hiɗaneede mo? Alhaali wonɗo e voyage e seteyaagal, mi yeetike ma naane, alhaali makko on ko pecce danno ton. Si tawii korka kan no sattani mo moƴƴa moƴƴa, haray ɗon ko obligatoire ko yo ñaamu. Si tawii korka kan satta, haray himo mari suɓagol. Mo waawi ñaamude, mo waawi ronkude. Si tawii korka kan tigi tigi on ka satta few few, haray no ɓura yiɗeede yo hooru, sabu Joomiraaɗo wi'i, "Wa an tasuumu khayrun lakum." Ko nde hooroton ɓuri on moƴƴande. Naam, haray woɓɓe no windi, Ahmed Bari, ɓen ɗon ko ka commentaire ɓe windi, ɓe inni wo, est-ce que hara no sellana hooruɗo ko fubbo wano, par exemple, e piscine, maa ɗum ko nanditi, yani e siga ɗum ɗon? Fubbagol ngol, haray lurre no e muuɗum. Ko ɓurmi yaarde ko min wata on tigi fubbo ñalawma suumayee. Fii honno? Budde wonɗe e neɗɗo ɗen hiɗe ɗuuɗi, wata ndiyan ɗan feƴƴitirto yaa hara o anndaali. Naam, caméra on coupé ton, mi anndaa. Naam, mi anndi caméra on arta jooni. Ok. Naam, haray ko hikki ɗon, ko si tawi woni ko yowitii e fii sonnaaɓe ɓen. Est-ce que no sellana sonnaaɓe ɓen ko ɓe ƴetta lekki fii wota ɓe règle ji maɓɓe ɗin aru, fii no ɓe waawira hoorude suumayeeru ndun haa ndu timma? E konnguɗi karamokooɓe meɗen ɓen, wano Arabie Saoudite, Cheikh Bun Baz en, Cheikh Usaymin en, hiɓe holli kamɓe ella alaa, so tawii médecin ɓe ɓen ko hoolaaɓe, e waɗani sonnaajo on visite, tawi ɗum ɗon lorrataa mo, haray ɗum ɗon himo waawi waɗde, haray ella alaa e muɗum. Kono min miɗo suɓii seeɗaaɓe wi'uɓe ɓen tawon tigi waɗu. Fii honno? Puisque ko huunde hulɓiniinde. Hino waawi dérangude goɗɗum e santé on tigi on. Donc, haray min on ɗon, min nay wata on tigi waɗu. Naam, haray ko hikkotoo ɗon lanndal ko fii ko yowitii e sonnaaɓe wonɓe sowiiɓe ɓen, maa ɗum sonnaaɓe wonɓe ɓen muyninde. Est-ce que sabu ko ɓe sowii kon, ɗum ɗon no sellana ɓe ko ɓe taƴa suumayee on, maa ɗum sabu ko ɓe woni ko muyninde, ɗum ɗon no sellana ɓe haa ɓe taƴa suumayee on fii yo ɓe kontu ɓe yoɓitoya? Sonnaajo on muyninde e sonnaajo sowiiɗo, si tawii ɓe hulanii hoore maɓɓe, maa ɓe hulanii boobo on, hino sella ka ɓe taƴa. Ɓe ñawloo, kono ko yo ɓe yoɓoy e balɗe arayɗe go'o. Haray non ɗon, sonnaaɓe ɓen no faljude ɗon faljereeji ɓe buy. Buy noddi lan ɗoo, ko ɓe lanndotaako goy hay si ɓe etay maa si ɓe etataa. Ko wi'ugol tun, ko jelu mi etata, maa ɗum miɗo ñawlinoo. Tigi tigi on haray miɗo faalaa anndugol ko mi eti kon ɗoo, ko homɓe mi jonnata. Haray an oo ɗoo sonnaajo tawɗo ko sabu reeduyaagal maa jibingol woni ko ñawlorɗaa, an on ko yaa yoɓu. Ko yaa yoɓu. Haray hinaa yaa etu, hay huunde a etataa. Haray ko ɗum. E naam, Oustaz, haray lanndal sakkitoral ngal, ngal mi jogiti ngal ɗoo, haray ko yowitii e fii sonnaaɓe ɓen toujours. Est-ce que no sellana sonnaajo ko o makiyo ka suumayee, hara ko ka nder suudu, ka suudu makko o wonata, kono omo faawe makiyagol fii laɓɓintinanagol moodi makko? Maa ɗum, si no sellana mo ko waɗa jabe ka juuɗe makko, ɗum ɗon fof hara ko fii, yani, beauté on. Bon, ɗiɗo fof ella alaa ton. Anndi ɗiɗo fof ɗi alaa impactude korka kan. Parce que korka ko jokki bonnugol mum ko ɓuri heewde kon ko yehi ka reedu. Maadaama ko moodi makko o laɓɓintinanto, jabe so o waɗay ko fii moodi makko. Haray oo ɗoo mara problème ngo senngo ɗon, ɗum ɗon haray ella alaa e muɗum. E yiyaali karamokooɓe wi'uɗo ɗum ɗon no harmi, maa ɗum winnduɗo fii muɗum e deftere wi'i hino harmi. Maquillage sonnaajo, maa ɗum waɗugol makko jabe. Donc haray hiɗe wi'a ella alaa e ɗum ɗon, inchallah. Naam, haray ɗoo lannde ɗe mi jogitinooɗen ɗoo, fii ko yowitii e suumayee on, haray ko ɗoo ɗe hatti. Inchallah, haray mi faala haray yo ɓannginan en seeɗa fii ko yowitii fii chaîne meɗen YouTube on ka Duɗe Diina TV. Haray si feƴƴi non, haray feƴƴen fii ko lansunoɗen ɗoo kon appel fii ko yowitii, yani, huntingol ceernooɓe ɓen. Barakallahu fiik. Ok. Inchallahu taala, haray en salmintini kadi jama on laawol goo, haray en anndintinay ɗi bayanaaji ɗoo fof e ko wana ɗii ɗoo, haray hiɗi ka chaîne Duɗe Diina TV, haray bayanaaji goo kan no ton. Déjà ɗi alaa ka page live ɗoo, ɗi tawoton ton, haray hiɗo waawi abonagol ton, naftora. Haray ɗum ɗon ko woni kadi très important, haray ko teddungal jama on. Haray ko wana ɗum ɗon kon, vidéo yaltuno ɗoo, mo mi waɗi min Oustaz Abdallah Bruxelles e Pullo Wuro ɗoo, fii no en toro mbuuɗi, haray fii waɗangol karamokooɓe meɗen ɓen mo kala sunna kadi. Donc haray, inchallah, woodi ko heɓi e muɗum, haray waɗuɓe ɓen jaaraama, weltanaama, yo Allah subhanahu wa taala jaɓan ɓe. Kono haray dambugal ngal gasaali taho, haray non en fermay ngal woni tigi tigi on bientôt. Kono haray mi jonta e Pullo Wuro o wooda ko sifi ɗon seeɗa, inchallah, si fermen toɓɓere nde, haray waynondiren leero yoni woni 30. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray Oustaz mi faalete ɗoo, yo ƴettan en lande ɗiɗi no ari ka ɗuma honno ka lande tati no ari ka commentaire. Haray ɓen ɗon ko ɓe landi, aranɓe ɓen ko ɓe landi, haray est-ce que no sellana goɗɗo ko moɗita tuuta? E si tawi woni moɗugol ngol tuuta, ɗum ɗon bonnay suumayee on. Haray ko ngal ɗon landal aranal ngal. Ngal aranal ɗon, tuuta, berko on tigi moɗi o bonnata korka makko kan, maadaama ko tuutaaɗe makko o woni e moɗude. Donc ɗum ɗon tuuta makko on, so o moɗi haa honto de, ɗum ɗon ella fus alaa. Ko woni ko tuutaaɗe iwɗe nokku goo, so o moɗi, ɗun non bonnay mo suumayee on. Naam. Naam, woɓɓe goo kadi ɓe lanndi wo, voilà, wo si tawi woni goɗɗo no hoori, est-ce que no sellana mo ko lunno ñaametee on, maa ɗun o metto gokkun si tawi woni wano kamɓe ɓe tawata ɓen hara no defude maa ɗun hay ko wonaa sonnaaɓe no sellana ɓe ko ɓe lunno maa ɓe metta? Donc, lunnagol ñaametee annda si tawi uuragol makko ngol ko normal, e si tawi o boni, fii tun ɗun ɗon no sella ka on tigi lunno. Ko yowondiri e mun kadi ndaargol si lanɗan weli, hino sellana on tigi. Kono non ko hooliiɗo hoore mun. Si naa ɗun, si tawi on tigi tun no huttiti, himo waawi ndaargol si lanɗan weli tun o ɓennora, haray ɗe wi'a on saanga hay so o waɗaali ɗun non. Fii honɗun? Puisque so o ɓenni tun haray korka kan boni. Kono haray no jeyaa e ko winndi wano ka Minhajul Muslim, ma yubahu lis-sa'imi fi'luhu. Ko newnanaa hoorugol ngol waɗugol no jeyaa e muuɗun dhawqul qidri, mettagol maafe, annda si lanɗan weli maa si welaali. Naam. E naam, haray lanndal sakkitoral ngal telen ɗon, ko fii ko yowitii e neɗɗo hooroowo kono o juulataa. Haray ko non ñaawre makko nden, ko non ñaawre suumay makko? Neɗɗo hooroowo mo juulataa, haray alhaali makko on hino hulɓinii seeɗa. Fii honɗun? Puisque Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ahadi ko woni hakkunde men e ɓeya ko julde nden. Kala accuɗo julde nden, hara o yeddi. Donc, haray tigi tigi julde nden nde accetaake. Amma non hoorɗo haa gasi tawi kanko on o alaa e juulude, haray alhaali makko on, korka kan, si o wonii o ñaamaali, o yaraali, tawi tigi tigi on, ɗii conditionji ɗi wi'ɗen ɗaa hino waɗɗina korka e makko, hiɗi ton, sartiiji sellugol korka kan hino timmi, haray korka kan hika selli. Lutta non jooni si jaɓete maa si jaɓetaake, Allaahu aalam. Amma si tawi ko o yedduɗo waɗɗagol julde nden, masalan, o inna mi hoorataa parce que o julde naa farilla, on ɗon haray o yeddi, o yalti Lislaam, korka makko kan jaɓetaake. Haray wallaahu aalam. Naam, haray on jaaraama buy, Ustaz, on weltanaama. Haray ko wano no anndintinirɗon non naane jamaa on ko yowitii e fii chaîne meɗen YouTube on, haray kamɓe wonɓe ɓe ndaarden ka Facebook, ɓe hi'ude ko honno o ti waawata naatirgol ka YouTube. O ɗaɓɓita chaîne Duɗe Diina TV on, o waawa abonagol. Ɗum ɗon no ka écran, fayda ma alaa ɗon ko mi tindina fuu si ɓe hi'ay ɗon. Amma si feƴƴii ɗon, haray ko fii ko yowitii e appel ko lansunoɗen ɗoo kon, fii ko yowitii e huntingol karmokooɓe ɓen. Haray woodi musiɓɓe meɗen buy nootiiɓe tigi tigi seeɗa, fayda ma nootaaka, en innataa nootaama moƴƴa, kono woodi nootiiɓe, haray ɓe jarnaama moƴƴa, ɓe weltanaama. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah on waɗan ɓe joddi ndin aljannatul firdawsil aala. Allahumma amin. Haray ɗo kadi ino ɗo numéroji ɗin hiɗi affiche. Haa jooni ɗe dambugal ngal no udditi taw ngal fermaaka. Kala faaleteeɗo tawtugol haray no waawi noddugol, soit o nodda lan min, numéro an on no affiche ɗon, ka WhatsApp, maa ɗum o nodda Cheikh, maa ɗum o naɓa, si ko faaleteeɓe naɓirgol Orange Money, hiɓe waawi naɓugol on numéro, deuxième numéro on, numéro Lagine on, ɓe naɓa ka Orange Money directement. Maa ɗum o ti nodda Oustaz Ba Bruxelles, maa ɗum o nodda Oustaz Abdallah Diallo Bruxelles. Haray ko ɗii ɗoo numéroji woni ko afficha ɗoo. E si feƴƴii ɗon kadi haray ɗen jooni ɗen créé cagnotte, parce que woodi musiɓɓe men ɓe buy nuɗɓe, yen créé cagnotte on, ko ɗon ɓurata buy haray no faala participegol, kono hara ɓay ko ɓe participata kon ɗuuɗa, haray ɓe aami e innugol jooni, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo min kay mi faala waɗugol. Jooni ɗen créé cagnotte. Kala faalaaɗo hendagol on cagnotte on fii yo waaw participegol, haray mo waawi tun addande lan message, inna lan mo faala participegol cagnotte on, hara ko message vocal, maa ɗum o nodda lan. Haray mi naɓanay mo lien on, o ti waawa participegol ɗon. Ɗon kay no woni très simple. Sa yehi tun, a cliquay tun ko faalɗaa ɗon participegol, ɓe inna ma ya waɗu carte bancaire ma on. Mo hottoɗaa somme mo faalɗaa on waɗde, waɗa haray yani ɓe timmina ɗon. Haray ɗon on lanni, haray o ti participe. Haray ko hedditi kon ko menen gérata fii hettugol mbuɗɗin haa o gera haa ɗi hewtoya ko ɗi duwa ton hewtoygol. Naam, haray Oustaz mi junta on toujours micro on duwano ɗon, haray daroɗen ɗo hannde ɓayru niɓɓi moƴƴa. Inchallah, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama fota, on du'anaama, haray o yaafoto hannde o tino ronki moƴƴa. Kono haray mi weltanike on, on fow, onon wonɓe ɗo, yo Allah hunto haajuuji meɗen ɗin, en weltanike kadi musiɗɗo meɗen on Pullo Wuro. Haray en torike Allah, yo Allah subhanahu wa taala jaɓan en korkaaji ɗin, yo tawnu en kadi ko feewi, yo tawnu en ɗo, inchallah, juldeere nden, o waɗana en hayra wa afiyatan, o jaɓana en golleeji ɗin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haray pullo on jaaraama. Merci.